Maray na Banggi. Sir Buboy. Sir Buboy. Hello. Ngayon akong sound. Igwa. Wait, ka So, na Troy. day mo ako nadadangog. Test mic. Hello. Yan, nadadamog ka na. Okay. Maray na Banggi sa Gabos. Mapuna kita. Wala kang talang survey. Shoutout muna dyan. Hello, Mark. Nag-check ka ng attendance. Shoutout muna tayo. Pwede kang shoutout muna, paki-unmute na lang ng mic mo. Shoutout. Hey, hello Sir Jerome Hipolito. Ang sabi niya, congrats sa Gabos. Congrats sa Gabos na nanggarana. Matitibay. Naku, amo Troy, si cover kan si librong itatao. Iyo, pero ngunyan ko lang, kakaabot ko lang, and then nag-live ako from office. Tapos, sinet ko lang. Sorry, natapos. Pero, gibuan ko paraan kung nag-pon ang program, may insert ko, pero I don't know kung I can make it. Pwede man separate mo na lang na separate mo na lang siyang file, tapos i-share mo na lang siya. Yeah, sige. Hindi mo nakapag-limit dyan sa mo. Oo. Sige. Pwede mo man picturean ini. Hindi, meron. Okay lang. Okay. I-download ko na lang. Sa attendance, nahiling mo kung sisay ang rayaon ng dadalan? Si Fernando. Maray na Banggi Fernando. Hello sir, good evening. Oy, babasahon mo at yan sa awarding si Tula mo. What? Iyo. Babasahon din.
Kamong tulo ba sa amin do? Inot si Mac Tuzon, sunod si Mark Philip, then panghuri sa ino. Oo. And then may response. Di ba? Iyo. 1 minute. Maghalat-halat lang po kita. Naka-live na kita. Nadadawag kita ka mga tao. Naka-live. Iyo, nadadangog. Technical errors. Oh, grabe. Dali ako. So, mara nga, di nagputol. Di man nagputol. Ay, sa bagay, di, nakabalik nga ako agad. Ni-live ko lang, ini-stream ko lang. Then, I'm here na. Wala nang attendees. Tatlo sa StreamYard. 6 na sa shoutout sa 6 na nanonood sa Facebook. Shoutout kay Marvin. Hi to all daw. Hello. Kamusta, Fernando? Okay, stable man ang net mo? Iyo man. Panggat siya lang bayo. Good. Nasa Parobgan ka, boy. Ha? Minsan igwa. Si Fernan, nasa Parobgan ka. Nasa Goa na, sir. Agawa. Tama lang. Nasa Goa na, sir. Okay lang, Sir Buboy? Pwede ko man kang ipahiling pa ang araw ko. Marami. Wara-wara. Ang signal ko. Okay. Naka-data ka lang? Dapat pala magpuuna kita. Okay. Wala man problema. Sa total, wait lang. Ninda, mahiling man ninda ang kapinuutan. Oo. Wait lang, kuya. I-paste ko lang. Na-download ko na. Okay. Si Ervin, halaton talaga si Ervin. Si Ervin na lang ang last na halaton ta. Anyway, kung si Ervin mahuri maglaog, dumanta na lang siya palaogon ang message niya. Anong day man magparahalat. Oo. Okay. Wait lang po. Copying na. Sabihan ko na si Ervin. Sa tulo. Kuya, sa tulo ano? Sa tulo. Oo. Sige. Oh. Hello, maray na banggi kay Joseph. Maray na gabi ka nimo, Joseph. Maray na gabi po, man. Kumusta? Sari ka. May isog pa ko. Tadi po kung ngayon naga. Maray nga ni po ako nguwan internet para ma-award. Nganad big po na kita. Opo. Maray nga ni po ako internet. Nagkataon. Ayos. Go rin kunada. Good evening rin po sa lahat. Ma'am, sir. Nakachamba, 9th place. Good evening. Congrats. Hello, maray na banggi kay Vincent. Hello. Hello na. Hello. Kuya. Hello na. Si Vicente Olivario Froy, pero niya nagbabali sa gold ka ito
Oh, So, pero may hello. yan Ako man, para balinan ko kayo. I-change ko lang ang color Ayun na, kang ayun na. ano, peach. Parang day angat, angay yan. Maski ang skin mo, gusto ka tumubin si itong pang Semana Santa. Okay, this one. Wako yan. Itong burgundy. This one. Violet. Uy, kalokohan. Ano na, ini na lang Galaxy, something. Green and red, para Pasko. Magsabi ka lang kung ma-intro na ako. Mami, dapat mo hindi mo nagpapadalhin yung toy ko. Kuya, mapuo na daro kita? Sige. Tao ka lang signal. Napuna ako. Sige. Tanganing ano. Alat lang ka. Mayo kaya ako ng ano. Mayo kaya ako ng sabi parang muscle ko lang ako. Hello, Joshua. Nababasa mo ang PM sa imo, Freud. Mm-hmm. Alin po? Ang PM sa imo. Kuya. O, nagda. Ay, intro music ka. Dahil na. Nababasa mo ang Nababasa ko aren. PM. PM. PM sa ano? Back up ka akong phone. O, nagda. Okay. Maback up akong phone ta. Di ko nalingawan ko si sarong monitor ko. Igwaman igdining private chat. Duman na lang kita mag-ulay sa private chat. Ma-message ako, mahihiling mo yan. Okay na. Maghanapon mo ang private here. Yun na, tuloy ko na. Okay. Sige. Mapo na kita. Okay. In how many seconds? 3 seconds. Okay na. Ma-intro muna ako. Ay, wait. I-remove ko si music. Okay. Ma-intro na ako. Marahay na banggi kabikulan, maray na banggi po sa gabos na nagdadalan nganyan sa samuya pong live streaming kan awarding and monthly poetry contest kang Parasurat Bicolnon Incorporated. Para po sa karaman kan gabos and monthly poetry contest kang Parasurat Bicolnon ya o nasa ikaduwang taon ka ini. Kadinot pong taon nangyari kang 2019 asin ngunyan po ang ikaduwang taon ngunyan na 2020. Alagad medyo igwasan na nin pagkakaiba ni Nolita sa tuya po ning contest inabot kan pandemya asin ang sa tuya po nin paagi kung paano
papasa ning mga piyesa ang mga tawo, mga nagpapartisipa digdi may kaibahan. Huli tamayo ning physical contact, igwa kitang pag-obserbar na social distancing, igwa po kita ning pag-iingatan ng mga buhay. Kaya po, sa loob po kan arog kaining sitwasyon, day po duduwa-duwa an para surat Bicol na napadagos na makapaghiras kang senda ning serbisyo sa mga tawo, lalong-lalo na po sa mga kaubenan, asin mga bagong tubo na mga nagsusulat na mapadagos na mapakarayan sa indang mga craft bilang mga parasurat. Kaya po, ulanan na parasurat Bicol noon monthly poetry contest, padagos po yan na inaabangan, asin padagos na pigpapartisiparan ang contest na ito. Kaya ngunya na banggi po, dapat po sa tuya po ning awarding nangyari kang sa 30 kang Agosto, alagad hinuli po sa kadikit na technical requirement na kaipuhan po kang awarding, naka-irot po kita ning kadikit ngunya na pitsa 1 kang Setyembre. Kaya po ngunya na banggi, wini-welcome mi po ang gabos na mga nagdadalan, asin gabos pang madalan kapag nahiling po ninda ang live streaming na ini. Maray na banggi po sa indo gabos, asin welcome po sa pag-witness kan awarding kan monthly poetry contest ang Parasurat Bicol. Ilagta po ang satuyan sa dire sa irarom kan espiritu kan sa tuyang kaguranan para po sa pangadjion. Susundan po yan in nationalistic song.
Kumpirmado na pong nakapasok ang novel coronavirus sa bansa. Sa gitna ng balitang yan, umiingay ang ang bilang sa 11,000 sa kanila sa kanyang sa kabuuan inabot sa mahigit 200 shall be suspended beginning March 15, 2020. Isang ngiti
Ang nationalistic song po na iyan na sa tuya pong nadalan, Sinada po, ibo po yan kang Sining Banwa na nakabase po sa Albay. Kunyan po, laog na kita sa mga mensahe na ngani pong sa inot na pagkakataon madangog ta po ang mensahe kang sa tuya pong presidente kang Parasurat Bicolnon. Mayong iba po si Mr. Froy Beranya. Mas maray na banggi, mga kahimanwa, as in, kapwa mga parasurat, mga kapwa nagtutulod kang tataramong Bicolnon. Naugma kami parasurat Bicolnon ta dawa sa may mga katibaadan kitang na-experience sa ngunya na panahon. Di kita nakakaluwas, pero ang sa itong mga panurat nakakaluwas beyond boundaries. Grabing gagayon kan sa tuyang mga na-receiving mga entries as in Dakulon. Kaya grabe ang kaugmahan kan Parasurat Bicolnon. As in, yun, maray na banggi sa gabos. Yan. Maraming salamat, Froy, ang sa tuya pong presidente kang Parasurat Bicolnon. Ang masunod po ko ta sarong mensahe na mahali man sa presidente kang Board of Directors kang Parasurat Bicolnon, ki Ervin Santo Tomas, pero may pa siya, Froy? I-check ko. Baka uyan na siya. Uyan na. Sige. So, ang masunod po na mataw sa tuya ng mensahe, iyo ang presidente kang Board of Directors kang Parasurat Bicolnon. Ang organisasyon po kaya na Parasurat Bicolnon, igwaning duwang division kang mga katungdan. Ang saro po mga Board of Directors na pinapamayuhan po yan ngunyan ni Ervin Santo Tomas, as in an organization man po pinapamayuhan ni Froy Beranya. Ngunyan na taon, hasta po yan sa April 2022. Tama? Iyo, duwang taon Sige, tangugunta na po ang mensahe kang sa tuyang president kang board. Ervin. Pa-unmute po muna. Maray na banggi sa Indo. Maray na banggi. Maray na banggi man. Ang Parasurat Bicolnon dawa ang sitwasyon yaon ang kita aron kay niyong igo kitong pandemya padagos pa man ang tuyang mga ginigibo para sa arte, para sa lengguwahe, para sa literatura. Aroromduman niya to ang TV Monthly Poetry Contest pinaunan iniyukan sarong taon Mayo pa ning pandemya, as in, badagos pa magiraray. Naginig nga, yung kitao kay niyong sitwasyon. Buot niya mong magpasalamat sa mga nagsusuport sa moyang kausa, sa moyang pag-iriba sa komunidad ng mga parasurat, ki Sir Niles Brace, ang NCCA representative of literary arts sa Southern Luzon, sa ki Marisa Redborn kang Redborn Press, sa tuyang kagalang-galang na representante kan 3rd District of Camarines Sur, si Congressman Gabriel Bordado. As in sa kadakol-dakol pa ng mga individual na padagos na nagsusuporta sa kausa kang Parasurat Bicolnon, bako lang sa lado nin pagsurat, kundi pati naman sa iba pang mga advokasya kay niyo. So sa mga nagbarali, as in padagos na nagbabarali sa bulan-bulan na patiribayan,
sa tuyang PB Monthly Poetry Contest. Kami nagpapasalamat, as in good luck sa mga maarabot pang bulan kung yan po. Marina Banggi. Salamat, Arvin, ang sa tuya pong President kang Board of Directors, sa Chairman kang Board of Directors kang Parasurat Bicolnon. Para po sa kaaraman kang gabos, padagos po an sa tuya po ning contest bulan-bulan ini pong Parasurat Bicolnon ini monthly poetry contest, bulan-bulan po ini, as in magpapadagos po ini hanggang sa masunod na taon. Kaya po ang gabos po iniimbitaran na magbali. Dayman po kaya nangangahulugan hinuhulit ka nagbabali sa contest perming an premyo ang magiging dahilan kung taano ta kita nagbabali. Aram ta po gabos saro sana ang pwedeng manggawa kada bulan. Pero kung padagos po kita ning nagbabali, nagsusurat, maabot po ang panahon na maaraman ta na sana kadakol na palang kitang naisurat. Kasi andam na kita na magpalagda ang satuya ning mga libro. Sa paagi po kaining bulanan na ini pagsurat, pagbali sa contest, mahihiling ta na lang po pagkalihis kan sarong taon, 2 taon, igwana pa lang kita ning reading manuscript para makapag-publish. Kasi naugma po ang Parasurat Bicolnon na kami sa paagi kan sa muyang simpleng pagtabang, matabangan mi po kamo sa pagpakaray, pagpalinig, pag-ayos pa kang sa ning mga craft bilang mga creative writers, lalo na po sa pagtula o pagrawit-dawit. Ngayon po, dahil na pagpahalayan, itatautan na po ang mga certificate of participation sa 21 pong nagpartisipar ngunyan na bulan na Agosto 2020. Ito po kitang 21 nagpartisipar, hali po yan sa manlain-lain na lugar kan Bicol, igwa pa nga ning nakaluwas sa Bicolandia, ninulita igwang mga Bicolano na nag-i-store na sa ibang lugar. Pero adagos na nagpapartisipar sa tuyas. Sige, kunan ta na sa pinaka-enot na certificate of participation. Kuya, okay na? Ay, sorry. Night po. Parasurat Bicolnon Incorporated awards this certificate of participation to Marilo C. Baliano, Orgulyo po of Tabaco City, Albay, writer of the poem entitled COVID-19 in close parenthesis coronavirus, her official entry to the PB Monthly Poetry Contest for the month of August 2020, given this 30th day of August 2020 at Calabanga, Camarines Sur. Signed, Bernardo Miguel O. Aguay Jr., tagapagpadalagan, as in signed by Froy B. Biranya, President, Parasurat Bicolnon Incorporated. Siring man, parehas na certificate, itinatao ki George B. Valdez, kang tinambak Camarines Sur, ang saya pong rawit-dawit may pamagat na Bulawan. Signed, Bernardo Miguel O. Aguay Jr., signed Froy P. Biranya. Mayo ka, Froy, ning applause. Ikatulong certificate, tinatao ki Joshua A. Balyon of Santo Domingo, Albay. Siya po ang kagsurat kang rawit-dawit na may pamagat na trapo.
Pangapat, Certificate of Participation na iginagawad kay Joseph Alfelor of San Roque, Iriga City. Ang saya pong entry, iguanin pamagat na lawas sa Al-I. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Troy Biranya. Next is Benito. Certificate of Participation is hereby given to Benito Caballero. Siya po Orgulyo Kan Tinambak, Camarines Sur, asinansaya pong rawit-dawit na entries para sa Agosto. Guwanin pamagat na hain ako sa imong rawit-dawit. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Biranya. Another certificate of participation is hereby given to Mark Joseph Asignado of Ragay, Camarines Sur. Ang saya pong pamagat kang tula, sangaran kan ama, kan aki asin kan kinabaan. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Beranya. Next certificate of participation is given to Joseph Ciudadano of Calabanga, Camarines Sur. Ang saya pong pamagat kang tulaan Sakong Buradol. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy P. Beranya. Another certificate of participation is given to Nico J. Mirando. Rayo man ang pinaghalian ni Nico. Siya po Orgulyo kan Pilar Sorsogon. Ang pamagat po kan sa iyang tula, ang sarong bangging tinokdo sako ni Tio. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy P. Beranya. Next certificate of participation is given to Renaline Empleo Canalita, kan Calabanga, Camarines Sur. Ang saya pong pamagat, Tulong Bituon. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Beranya. Next certificate of participation is given to Mark Joy Burse. Ali man po si Mark Joy Burse duman sa Tabaco City, Albay. Asin sa iya pong itinaong rawit-dawit para sa bulan ng Agosto, iyo ang Turog asin Bungog. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy B. Beranya. Next certificate of participation is hereby given to Francia U. Cadage of Tinamba, Camarines Sur. Ang saya pong title, signed by Bernardo Miguel A. Aguay Jr. and Froy P. Beranya. Another certificate of participation is given to Princess Carmela P. Casa of San Jose, Camarines Sur. Ang pamagat po sa iyang tula, iyo ang Timbag. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Beranya. Another certificate of participation is hereby given to Rami Villen of Napindan, Taguig City. Ang sayo pong title, ang sayo pong rawit-dawit yung pamagat na Basmado. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Beranya. Next certificate of participation is hereby given to Marilong Kumbate of Calabanga, Camarines Sur. Ang pamagat po sa iyang rawit-dawit ang Istorya kan Paraon. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Beranya. Next is certificate of participation is hereby given to Mark Philip Caderan of Concepcion Grande, Naga City. Ang kaya pong title, rawit-dawit, Urak. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Beranya. Next certificate of participation is hereby given to John Patrick Lanison of Santo Domingo, Albay.
Ang saya pong pamagat ng rawit-rawit at umo. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Floyd Garano. Next is certificate of participation hereby given to Fernando Castellare at presentasyon Camarines Sur ang pamagat po at sayang rawit-rawit laman. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Troy Beranya. Another certificate of participation is hereby given to Uno Estuya of Calabanga, Camarines Sur. Ang pamagat po kan sayang rawit-rawit Ilok. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Troy Beranya. Another certificate of participation is hereby given to Teresa Mulyoda of Pilar, Sorsogon. Ang pamagat po kan sayan rawit-rawit aram kong mapagal mati ko sa imong tuga hangad. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Biranya. Another certificate of participation is hereby given to Mac Tuzon of Ganaaman, Camarines Sur. Ang saya pong title listahan given this 30th day of August 2020, signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy Biranya. And another certificate of participation is hereby given to Mary Chris B. Boral at Tabaco City. Ang title po kan sa yung rawit-rawit ng Poplan Caldero during this 30th day of August 2020, signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Troy Beranya. Last na po siya. Okay. Ngunyan po, laog na kita sa pagtaonin onra sa satuya pong mga Board of Judges ang satuya pong mga hurado sa satuya po ning contest bulan-bulan po kan Hunyo hasta ngunyan na September. Igwa po ning sarong quarter na sinda ma-judge singunyan po papabisto mi sa indo ang saro po sa mga members. Actually gabos po sinda chairman sa kagabos man po sinda members ng Board of Judges na nag-iikot po sa inda si Jerome M. Hipolito saro pong maestro kang Central Bicol State University of Agriculture Calabanga Campus as in haloy naman pong miyembro ng pakita po si Dr. Jerome M. Hipolito. Another member of the Board of Judges for the monthly poetry contest is si Niles Jordan D. Grace. Siya po ang kasalukuyang representative ng Southern Luzon sa National Committee on Literary Arts at the National Commission for Culture and the Arts. Bicolano man po si Niles, taga-Albay po siya. Ipakanta po, Mr. Niles Jordan D. Grace. And siyempre po, ang satuya pong namumukan na sulong babae sa Board of Judges, si Marisa Redborn. Saro po siya ni Sarasuratman, as in business woman. Siya po ang babae sa likod kang Redborn Press. Kaya si mga nagmamaut po na magpapublikar kang sa inda mga libro, ranihan lang po ang saro sa mga judges na ini, si Marisa Redborn. Upakanta po si Isay. Yan po. Ang sainda pong katungdan bilang mga hurado, madurar hanggang ngunyan pong bulan na Setyembre. Pagpoon Oktobre hasta Disyembre, igwa na naman ng bagong Board of Judges na mahusgar po ang satuyang mga entries.
Okay na po. Okay na? Okay. Yaon si Mac. I-check ko po. Mayo. Mayo pa po. Sige, basahon ta na lang ang saya. Mayo. Ang saya nito la. Sige. Okay na kuya. Okay. Para sa Rat Bicol noon, Incorporated Awards, Mac Tuzon of Kanaaman Camarinesor, writer of the poem Listahan, as honorable mention in search for pinakamabansay na pararawit-dawit kan bulan, given this 30th day of August 2020 at Calabanga, Camarinesor. Signed by Bernardo Miguel O. Aguay Jr., tagapagbadalagan as in Froy P. Biranya, President kan para sa Rat Bicol. Kuya po ang tula ni Mac. Ay ko nababasa. Ay, iyo. Hindi mo na mabasa po. Sa date. Sige, makuha na lang kung ibang. Next na po kita. May basahon taman girara. Anong entry number 20 yan? Ano? Di ko po tanda man eh. Yeah. Listahan ni Mac Tuzon, Mac Panes Tuzon. Nakasurat ang bilang kan mga napara ang hinangos sagkod naguhinagdan sa kadlagan. Tuminubo na ang mga duot, sagkod galyang sa sayang hawak, asin minakamang ang mga tanga sa sayang pangaran. Sa subangan nagsulwak ang kwarta sa bulsa, kan aki niyang nakatukaw sa payo, kan banwaan, naggira sa nguso, ang kaugmahan. Dahil ibinali ang ngaran kan mga nagkukurahaw na tulak, sagkod ang mga mangurol ng buhay. Singaran kang ama niyang nasa kadlagan, 5,000 ang naresibig, subago lang. Sunod po, honorable mention, para sa Rat Bicol noon, Incorporated Awards, Mark Philip Paderan of Kanaaman Camarines Sur, Bako in Kanaaman. Concepcion Grande, Naga City, writer of the poem Burak, as honorable mention in search for pinakamabansay na pararawit-dawit kan bulan, given this 30th day of August at Calabanga, Camarines Sur, signed Bernardo Miguel O. Aguay Jr. and Froy B. Biranya. Manay, di mo na mention ining naka-picture na ano, book na marireceive ninda aside of certificate, di ba? Ay, link ka na lang sa atyan. Yaon sa... Oo. Ay, link ka na lang sa atyan. Ngunyan po, dangugunta si Mark Philip sa pagbasa kan sa iyang mismong sinurat, Burak. Hello po. Okay, mapuin na po ako. Burak. Burak pano san pagkamuot, gintanom para di ka makalimot. Pagpadangat ko napaparong, pagpalangga ko sa imo, warang udong. Kitaon mo ang gayon, bayadon mo san may gahom. Bisan mainiton, pagpicture ako kay matahom. Dili ko man ikaw na daradidi. Basi, pwede na ang picture na ini. Bayain na kung wara ka, habang buhay man may kita. Yay! Para po sa kaaraman kan gabos, ang para sa Rat Bicol nun monthly poetry contest, bihira po iyan magkaigwaning honorable mention.
Kaya lang ang mga board of judges nagde-decide na magkaigwaning honorable mention, lalo na kung very close ang ralaban kan mga yaon sa top 3. Kaya po, igwa po kitang inaapod na honorable mention. Ngunyan po, syempre, ang pinakalangkaw na honor na itatauta sa pinakamabansay na pararawit-dawit kan bulan. Para Surat Bicolnon Incorporated awards Fernando Castor Chavez of Presentacion Camarines-Sur, writer of the poem Laman, as pinakamabansay na pararawit-dawit sa bulan na Agosto 2020. Given this 30th day of August 2020 at Kalabangan Camarines-Sur, signed Bernardo Miguel O. Aguay Jr., tagapagpadalagan, signed Froy P. Biranya, President para Surat Bicolnon Incorporated. Ganyan po, tawanan ta si Fernan para pasahon. I-check ko po. Taon pa. Nawara si Fernan. Nawara si Ferd. Apa, sige. Ikaw, Fry, mabasa. Sige. Sige na. Laman ni Fernando Castor Chavez. Kan Presentacion Camarines-Sur. Ipapasi para pananggad. Daina sana pigulayan ang parong. Tadaog pang dinailan. Kublit nin anong hayop. Maburo barahibo. An nilalangaw sa bitik. Maitom na gayo. Nakasabot nin kagadanan bakong arog sa pinarata nin sarong tira kan di bomba. Perting kuta pakalukon sa dugmon. Isinabit paan panga sa alad nganing kung si isay na dayo anmaya magprobar. Mag-angat sana. Dai magsagin-sagin. Kasuudma, igwang ginabot na sima sa likod. Nin bakasyonista na maloang hayop. Nakaiba ang diit na laman sa gabos. Gabos kami nagtilam-tilam. Sarabay ang hagayhay nin pagkauraw. Nasa hutok an angrot o sa pinangat madahom na ibangot. Syerto sa muya ang nakaisip maghiram. Kundi mayo man nagtaram. Asin naghagad dawa sarong hiklap. Ta ako, daina naghalat pang sabihan. Aunoy, kudot naman nin pira tanganing matapod man sumay muya. Taan permi bagang pigtutuyaw, aw hiro-hiro, maski da ituod. Forces. Yan po. Maliban po sa mga certificates na matatanggap kan mga nanggana po niya to, mga certificate of participation, certificate of awards na hiling ko mapaipapadara iyan sa paagi sa nakang virtual na pag-email sa indo kang certificate asin kamo na sana an mapaprint kayan certificate na may receive nindo. Kung magabot po ang panahon na ang
sitwasyon ta po, mawara na po ang pandemya, igibuhan ta po girarayan yung mga certificate na actual po ang mga pirma. Pero sa kudngo niya na panahon po, yan mo na ang satuyang mai-receive. Duman po sa satuyang ng mga nanggana kang June na pinakamabansay na pararawit-dawit kang Hunyo, pinakamabansay na pararawit-dawit kang Hulyo, pinakamabansay na pararawit-dawit ngunya na Agosto, makaka-receive po kamo nin itong nai-announce mi ng premyo na 1,000 pesos asin libro. Pero ang libro po, bako sana sa pinakamabansay na pararawit-dawit, kundi para man po duman sa mga nangangaranan na honorable mention. So, ipahiling ta po kung ano ang librong marireceive ninda. Hanapan mi paning paagi kung paano po yan makaabot libro na yan. Iwa kita Froy ning picture kang libro. Ogo po. Sige. Mantampong hinahanap ni Froy ang picture kang librong marireceive kang mga nanggana, pinakamabansay na rawit-dawit, saka yan pong honorable mention. Gusto ko pong i-anunsyer sa indo ng unya na bulan, igwa pong 21 na nagpartisipar, alagad nakapili po kami ng top 10 dyan. Inhulitaan, both sa Bihon, kung nakaiba ka duman sa top 10 o kung top 5, igwa po nin haranihon sa ng mga puntos an pigralabanan nindo. Kaya orgulyo ko pong i-anunsyar, out of 21 po, ang top 10 iyon mga minasunod. O pakanta po, 10th place Pag-umom ni John Patrick Yanzon. 9th place Lawas Kang Palig by Joseph Alcalor. 8th place Hain Ako sa Saymong Rawit-Dawit by Benito Caballero. 7th place Pasmado by Lanelyn Billen. 6th place Tilok by Uno Usuya. 5th place Ang Sarong Bangging Tinukdo Sako ni Tiyo by Nico J. Mirando. 4th place Liog by Francia Cadage. 3rd place Listahan by Mac Panes Tuzon. 2nd place Burak by Mark Philip Padiran. And ang 1st place, pinakamabansay na pararawit-dawit kan bulan, Laman by Fernando Castor Chavez. Nahiling na ninda si Libro Froy? Yun na, okay. Yun na. Gibuhan mi na sana ning paagi kung makuatan na ang libro na iyan, nasa konsepsyon pikenya din ang mga libro na iyan. Tapos kung igwa kitang masugo na maipadaryan sa courier, naning makaabot digdi sa satuyang mga recipients, gibuhon ta na sana. Sa liwat po, bilang pong tagapagpadalagan kang Parasurat Bicol na nagpapasalamat po ako sa Gabos. Enot po, syempre, sa mga nagbabali bulan-bulan, dahil sawa, go dyan mga bistado na ako na puun pa kang Hunyo, sagkod mo niya na bulan, dahil talaga na hahali sa listahan kang mga nagpapartisipar. Yung ani po yan ang sasabi ko, Perme, na ang premyo po pwedeng sasaro sana, mapangaranan ang saro o tulong tawo sa batch na nagpa-participate kada bulan. Pero ang premyo po talaga kayan, itong mismong kita, ilang mga parasurat, madagos kitang nagsusurat at sinapit pag-abot kan panahon, yan pong sinusurat kapag natipo na magin sarong bilog na libro na sa tuyang pwedeng ipalagda. Sa paagi man giraray kang pagtabang kang mga parasurat sa Parasurat Bicol noon, pwede man na mag-opreser kita kan printing press ni Marisa Redford. Yan. Siyempre, iba pang mga printing presses na kabistado taman. Kunyan po, sa tuya po ni monthly poetry contest sa bulan ng Setyembre, nagpuuna po kan August 15. As in, matapos po yan ang pag-ako ng mga padara, ng mga entries sa midnight kang September 15 man.
Sin para po sa kaaraman kang gabos na ngunyan pa sa na nagdadalan ang monthly poetry contest po. Igwa po yan yung sambulan na paghalat poon po sa 15th kang prior month hanggang po sa 15th kang next month ang pag-ako hanggang matangang banggi kang pitsa 15. As in, pagkatapos po kayan, ipinapasa mi na iyan para sa judging kang mga board of judges hanggang pong pitsa 23 o haska pitsa 24 pag deliberate kung sisayang manggagana. As in, pag-abot man po sa panahon na nakapag-declare na ng paggana, kung sisayang ng gana, i-anunsyer mi po yan kada pitsa 25 kang bulan kung sisay po ang mga nanggana. Sinsiring po kang nangyayari ngunya na banggi, magkakaigwa po ng virtual awarding kang sa tuya pong mga nangganang parasurat as in pagtaon ng participate, certificate of participation sa gabos na nagpartisipar. Yun lang po yan. Manoy, wait lang po. Ini po lang naka-flash. Saro pa ini sa iya award itong PB Writer Series. Duman sa sa first tsaka sa mga honorable mentions. Iyo, medyo sa dito lang yan. Kung lang gayo nababasa. Medyo mabagal kay ang net ko dahil ko siya ma-download so ko na lang. Kapot ko lang gabos basta na naka-post man siya sa Parasurat Bicol nun. Gabos na anong na libro na yan itatao? Opo. So bali po maliban po duman sa librong na i-flash kasubago itong The Other Faces of Luna, igwa pa po kamong marireceive sa mga nanggana. Honorable mention sa pinakamabansay Froy? Opo. Yan, tatawanan pa po kamo kaya nahihiling nindo na mga libro na iyan. PB Writer Series po yan. Ang kagsurat kang nasa inot, si Edwin Breva. Ang pangadua, si Ervin Santo Tomas. Ang pangatulo, si Sir Jerome Hipolito. Ining pang-apat, sa kuya. Ining pan-lima, si Albert Baita. Ang pang-anom, si Kimam Eileen Medea. Iyo po yan. Gabos po kamo makaka-receive ka iyan duman po sa mga nanggarana. Halimbawa, Froy, may nag-aapot kung iyan mga writers series na iyan, PB writers series na iyan, kung sa iba pang, siyempre ang matatawanan sa honorable mention sa pinakamabansay. Paano po sa ibang mga nagpa-participate na buot magkaigwanin kopya ka iyan? Gurano iyan, mababakal iyan sa kanoa rin. Sain pa lang mababakal. Sa ngunyan kaya pa siya, baka ngunyan na bulan na siya magluwas. So pag na-publish na siya, maaraman ta na kung saan siya mababakal as in kung gurano si price niya. Okay. So, nasa proseso kang publication mo niya na bulan? Printing po siya. Okay, good. So, padagos lang po kitang mag-abang kang iba pang mga aktibidades ang Parasurat Bicol noon. As in, ang Parasurat Bicol noon man, ninhuli ta organisasyon, nag-aako ining membership, duman po sa mga buot na maging members. Nabanggit mi na nga ni, itong mga nagpaparticipar sa monthly poetry contest, inhuli ta ang membership form kay puhan lakipan po nin mga sinurat nindo as in dinideliberate po yan kang board of directors kung sa indong sinurat may kalidad na para maging member kang Parasurat Bicol nun. As in kung day man mayo pa man po ning kalidad na maging member kang Parasurat Bicol nun, day po yan nangangahulugan na pigsasarahan mi ang pinto kan Parasurat Bicol nun sa indo, kundi tatawanan mi po kamo nin mga paagi kung paano pamahon pa ang sa indo ning pagsurat sa paagi po kan pag-iba sa mga writers workshop, pagbali sa monthly poetry contest. As in, kung maawot po nindo, iba po kaming pigo-offer na free online poetry class sa Facebook. Aram ko po gabos na mga nagpapartisipar sa monthly poetry contest,
automatic ko po sindang piga-add sa Facebook, as in kapag na-accept na po ninda ang sakuyang invitation, ini-add ko po sinda duman sa free poetry online class. Tanganing mas matawanan pa ning workshop itong mga sinusurat po ninda. May announcement pa kita hali sa President saka sa Chairman of the Board. Froy, may announcement ka pa? Ako po, mayo naman po. Baka may nalingawan ako si board. Ervin? Mayo naman po. O sige, salamat po ning Maray, lalo na po ang nakashare sa Tuya Ngunyan digdi sa screen, si Mark Padiran, si Joseph Alfilor, saka si Joshua Balyon. Tama? Tama, okay. Igwa kaya pang sarong Joshua. Giling ko pati sila lawgon mo, Joshua. Muna ako na pasala ako. Salamat po din Maray sa mga nagdalan ngunyan, nag-witness po ng virtual recording. Ayan, Froy, may tabol. Para na? Yaon si Saro sa board of mga jury ta, si Ma'am Isa. Yaon si Ma'am Isa. Hello. Baka pwede siyang makalaog. Hi, Ma'am Yan Isa. Pwede Hello, ka maray na banggi sa imo. Nag-chat na yata ng message. May naghahapot kaya akong Si open Mafet da man, sa nagdadalan. Gabos. Iyo po open po yan sa Gabos ang sa tuyang contest. Iyo po. So, mga naghahapot po kung open sa Gabos ang contest. Si open Edwin po, man, nagdadalan. ang tutungani po kayan open iyan sa mga members na kang Parasurat Bicol noon. Maliban po syempre sa mga Board of Judges, sa Kuya, as tagapagpadalagan. Yan. Open po yan sa Gabos na edad. May hapot Sir pa. Albert man, nagdadalan. Hi, Albert. Wara na. May hapot pa po kamo. Kamo Mark Philip, may hapot. Si Joseph, may hapot. Manaman garo kuya. Si Joseph Alfilor, may hapot. Okay, sige. Pa-unmute Po. Pag Okay, po, in-unmute ko na. yung address ko po din nakalagay, Mayo ka, Joseph, ng audio. ay. Taga ano po kasi ako, Erika. Ngayon po, nasa ano po ko ngayon, nasa Naga. Imbis na po ipadala na lang doon sa Erika, pwede ko po i-drop kayo doon na kunin na lang sa dito sa dito sa Naga. Ang alin po? Ang alin, Joseph, ang pwedeng i-drop by Tikit po. Yung certificate? Yung ano po, yung book. Apo, certificate. Ang certificate po, Pwede po. Opo. virtual copy po ang ipapadala mo sa email, sa imo. Oo. Tapos ikanasa na po ang napaprint, pero signed na po iyan. Signed me na po iyan. Tapos kung maghira na po ang sitwasyon kang sa tuya ning kinaaban, yan, pwede na kitang itong physical mismo na ang perma, bakong virtual, bakong e-signature ang nakalaag. Papadarami po kamugihanot niya. Duman man po sa mga recipient kang libro, kan mga honorable mentions sa mga sana, kung pwede po iyan na i-message mi na lang po kung paano mi yan mapapadara. Nasa proseso pa sa naman po kang printing niya na September itong mga writer series. Ngunyan po sa mga interesadong magbakal ka iyan, writer series na iyan, maraman din po nindo sa group chat, saka sa mga pages kung saan po kamo naka-member, kung saan po yan pwedeng ma-pick up, saka kung gurano po yan. Okay po. Salamat, Joseph. Dua pa pong hapot.
Joshua, may hapot ka po. Wala man. Mac? Wala. Sige. Okay na. Congratulations. Salamat po sa gabos. Salamat giraray sa mga nagatinder. As in, salamat syempre kay Froy sa pag-host kang technical side. Ang president po ang satuyang technical side. Magkararayuan kaya Sige, kami. i-end na muna ang live. Sige. I-end na muna ang live bago kita mag-ulay ng... End na.